तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिला मिलॉर्ड, इंसाफ नहीं मिला। मिली है तो सिर्फ ये तारीख। Hi everyone, ang nokni bagwi kaisa information ni video tubui phaikha. O video hwnkhe jara takwlai TRBT ni porikha rwui teacher wngnani hinwi uansuk tongnai rok, borokni bagwino o information video. Norok video ni screen o nugui mankha na kaisa notification. O notification wngkha TRBT ni hote. Norok video ni screen o nugui mankha na oro swijak tongmani je takwlai 2025 bisio je ST PGT teacher twlangna naimani, o ST PGT teacher twlangna naimani exam ni date change wngwi thangkha. 16 November 2025 tongmani amo reschedule khaiwi, change khaiwi, 7 December 2025 khaiwi rwjakha. Norok swijak nukha na o notification o. Hwnkha khe mo jara takwlai ST PGT exam rwui teacher wngna hwnwi je uansuk tongnai rok, borokni bagwi kaisa nangkukmani information ang tubui phaikha. Hwnkhe norokni bisingo jodi no kebo khoroksa swk exam ni date change khaimani saimaya hwnkhe tabuk norok saimankha no o video ni bisingtwi. Tai paithago amswkno sanai je norok ani video no nugui bahai ma tongjak, chajak khe ba like khaidi tai share khaina ta pokdi, motwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.